tidak harus dilakukan atau diobati dengan terapi obat. Nah, terapi-terapi komplementer seperti pijat ini bisa untuk menstimulasi supaya batuk dan pilek yang dialami anak itu tidak sampai ke arah demam ya atau ke infeksi. Tapi ini sifatnya hanya untuk pencegahan, dan terapi pijat ini tidak boleh dilakukan pada anak yang sudah mengalami demam ya, jadi suhunya di atas 37,5 derajat, sehingga kita perlu mengukur suhunya terlebih dahulu apakah anak sudah mengalami demam atau tidak. Nah, ketika batuknya itu atau pileknya itu masih dalam stadium dini dan anak belum demam, boleh kita lakukan pemijatan. Nah, untuk area pemijatan yang kita akan lakukan stimulasi yaitu di area muka, kemudian area dada, dan juga area punggung bayi. Ya, seperti biasa kita melakukan cuci tangan terlebih dahulu, kemudian kita rilis emotion, dan juga kita berdoa serta permisi kepada bayinya. Nah, yang pertama kita lakukan tangan kita seperti ini ya, kita memegang bayi. Nah, ini juga boleh melakukan pemijatan dengan menggunakan minyak, biasanya minyak telon ya, karena untuk kondisi khusus bayi yang batuk pilek supaya lebih hangat. Tapi di area muka tidak perlu kita berikan minyak ya. Nah, seperti ini. Kemudian kita lakukan pemijatan mulai dari area hidung, samping hidung, ke bawah mata, kemudian kita bawa ke belakang telinga dan bertemu di bawah dagu ya. Kita ulangi mulai dari bawah hidung, samping hidung, sedikit penekanan, kemudian bawah mata, terus belakang telinga, dan sampai ke dagu. Di samping hidung, kemudian belakang telinga, sampai ke dagu. Ulangi gerakan ini sampai 8 kali hitungan kali 3 ya. Nah, setelah itu kita lakukan gerakan mengetuk di area bawah mata dan pipi ya, seperti ini ya, kita lakukan. Kemudian gerakan memutar ya, kita lakukan stimulasi pemijatan dari area hidung ya, kemudian area pipi ya. Kemudian kita lanjutkan ke dagu bayi, lakukan pemijatan, memutar, kemudian kita lanjutkan sampai ke dagu bayi. Nah, seperti ini. Kemudian kita selesai untuk muka, kita lanjutkan di pemijatan dada. Untuk dada yang pertama kita lakukan pemijatan hanya di area dada saja ya, jadi tidak sampai ke perut dan kaki. Nah, untuk dada kita lakukan gerakan dari bawah membentuk love seperti ini ya, dengan sedikit penekanan, sedikit saja ya, dengan telapak tangan kita. Kemudian ya, lakukan 8 kali hitungan kali 3. Nah, selanjutnya gerakan menyilang dari dada ya, jadi tangan kanan kemudian silang ke tangan kiri, gerakan seperti ini ya. 1 kali hitungan itu kanan dan kiri, jadi kanan kemudian kiri, kemudian kanan kiri sampai 8 kali 3. Nah, setelah itu kita lakukan membuka dada ya dengan jempol ya, kita buka di area dada ya, seperti ini untuk membuka saluran nafas ya. Biasanya kan bayi mengalami sesak ya. Nah, kita buka di area dada dan area bahu. Nah, setelah dada sampai ke bahu ya. Kemudian kita lakukan ketukan ya, ketukan di area dada.
Setelah itu kita lakukan pemijatan dari bahu ya, dari tulang bahu bayi ya. Ini kan ada tulang bahu yang V ya bentuknya sini. Nah di bawahnya, jadi di bawahnya sekitar 1-2 cm di bawah tulang bahu bayi ya. Kita lakukan pemijatan atau penekanan di area sini ya, seperti ini. Setelah itu kita selesai untuk pemijatan dari area punggung bayi. Nah ketika kita sudah tadi menyelesaikan di area muka atau wajah ya, dan juga di area dada, kita pindahkan bayi posisinya seperti ini dengan tidak menutup jalan nafas, hidung dan juga mulut bayi. Kemudian juga kita agak sedikit miringkan supaya bayi tidak mengalami sesek ya, karena tertekan dadanya. Nah untuk yang pertama kita lakukan gerakan ya, kita bisa sedikit seperti ini posisinya. Kemudian kita lakukan gerakan dengan mengusap area punggung bayi secara bergantian dengan kedua telapak tangan kita seperti ini ya. Ingat hanya di area punggung saja ya, tidak sampai ke bokong dan kaki. Nah setelah itu kita usap ya, tangan kita memegang kaki seperti ini, kita usap dengan satu tangan di area bokong, mengusap punggung dari punggung ke bokong. Gerakannya 8 kali 3 hitungan. Kemudian kita lanjutkan sampai ke kaki sama 8 kali 3 hitungan. Nah seperti ini kita usap dengan lembut ya. Nah setelah itu kita lakukan gerakan memutar atau melingkar ya di area ini tulang belakang, kemudian di area kanan dan kiri di antara tulang belakang bayi. Nah dari bawah seperti kita melakukan pijat oksitosin pada ibu menyusui. Nah, seperti ini ya, ini adalah pijat untuk imunitas ya, sehingga bayi-bayi yang memang kondisi imunnya sedang terganggu, mengalami batuk pilek, kita lakukan area pemijatan di sepanjang tulang belakang di samping kanan dan samping kirinya, jadi tidak pas di tulang belakangnya ya. Nah seperti ini. Kemudian setelah selesai kita lakukan atau lanjutkan di area skapula atau tulang pundak bayi. Nah, kita tekan di area sini seperti pada dada tadi ya. Nah ini kita di area belakang ya atau punggung ini. Lakukan 8 kali 3 hitungan. Nah setelah itu kita usap ya, dari bawah meluncur membentuk love ya, atau yang kita kenal biasanya massage effleurage ya, seperti ini. Kita lakukan penekanan, tetap menggunakan minyak ya. Jadi area pijat batuk pilek itu yang tidak menggunakan minyak hanya di muka, jadi dada dan punggung tetap menggunakan minyak ya. Dan kalau bisa yang minyaknya sedikit hangat ya, seperti minyak telur. Jadi tapi jangan minyak kayu putih ya, karena terlalu panas untuk bayi. Nah seperti ini. Selanjutnya kita lakukan gerakan pitching ya, pitching atau menyatukan telunjuk dan jempol ya. Jadi ini mengapa terapis tidak boleh panjang kukunya, karena nanti kuku yang tajam bisa mengenai tubuh bayi ya, sehingga ini harus dilakukan dengan sangat lembut dan hati-hati. Nah seperti ini, satukan seperti ini, tapi tidak terlepas, tetap berjalan ya, seperti ini dari area bokong, pangkal bokong ya, sampai ke pundak, sampai ke leher seperti ini. Nah kemudian lanjutkan lagi dari bawah. Satu kali gerakan ini satu hitungannya, kemudian kita lakukan lagi sampai 8 hitungan kali 3, jadi totalnya 24 kali hitungan. Kita lakukan gerakan ini, kemudian yang terakhir kita lakukan ya, ketuk ya di bagian punggung
bayi. Nah, sebetulnya pada pemijatan batu pilek ini bisa juga dikombinasikan dengan penyinaran ya, atau supaya area di dada kemudian di area punggung ini hangat ya. Jadi bayi merasa hangat dan juga nyaman, rileks, dan nantinya bisa mengeluarkan dahak ya. Biasanya dengan ketukan seperti ini itu dahak ataupun ingus yang ada di pilek bayi tadi ya, yang ada di hidung yang menyumbat tadi bisa keluar ya biasanya. Nah, setelah itu baru kita balik bayi ya. Jadi kalau misalnya ada yang ingus keluar, biarkan saja, nanti tinggal kita bersihkan area yang basah tersebut. Nah, setelah itu ya selesai untuk pemijatan ini, jangan lupa kita lakukan relaksasi mulai dari kepala, dada, punggung, tangan, perut, kaki, dan rileks ya. Kepala, perut, dada, punggung, tangan, kaki, rileks. Selesai untuk pijat batu pilek. Selamat mencoba.